Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Ternyata setelah saya mendengar dan memahami dan mengartikan cerita dari Mang Tolai sama Mang Gordon, saya baru sadar kalau wanita itu bukan untuk dipermainkan, tapi wanita itu harus diberi kasih sayang dan dimanja-manja dan digoyang. Barang siapa yang memainkan wanita, maka dia adalah lelaki yang sangian. Dah, bener amat gua ya. Kira-kira bini gua masih marah nggak ya sama gua? Ngomong mulu gua ya. Udah ah, tidur dulu ah, ngantuk gua. Kali aja bangun-bangun udah tobat gua. Kekek. Maling, maling, ya dalah, maling, maling. Lah, ngapa bang? Pagi-pagi udah teriak-teriak aja. Kan semalam kita udah indah. Kambing ro, kambing. Ngapa kambing? Oh, abang indoy sama kambing juga. Ya dalah, uro, uro. Kambing kita hilang ro, ada yang malingin. Lah, yang bener bang. No, lihat kagak ada di kandang. Ya, dalah, maling, maling. Tega banget dah lo. Kambing tinggal 2 biji, pakai diambil juga. Hilang dah harapan kita roh. Malan gue mau jual itu kambing buat beli beras. Lah, pokoknya gua gak mau tahu bang. Lo kudu ganti tuh kambing. Buset, maling yang ngambil, apa gue yang suruh ganti roh? Kan udah gue bilang bang, dari kemarin-marin. Jual bang, jual. Lo gak dengerin. Jadi hilang kan? Pokoknya lo yang ganti. Kalau kagak makan lo sebulan. Ya, dialah. Wanita emang selalu bener ya. Dah, ada-ada aja dah maling. Maling kambing gue lagi hamil muda itu. Kudu gue cari tuh kambing. Kali aja masih rezeki gue. Wer, sekarang lu gue tanya deh. Iyalah, nanya mulu lu ing, kayak orang keder. Kan ada peribahasanya, Wer. Malu bertanya, tersesat ke rumah janda. Buset, peribahasa dari mana lu? Yang ada mah, malu bertanya, sesat di kamar janda. Kekekek. Buset dah, ngapa pada ngaco lu? Yang bener, malu bertanya, sacet-sacet, kawin sama janda. Wah, kakak, bisa begitu ya? Emang mau nanya apa lu, Ing? Jadi gue mau nanya sama lu, Wer. Tapi jangan marah lu ya. Kagak, Ing. Emang nanya apa lu? Janji lu ya, kagak marah ya. Kagak, Ing. Kata kagak, gue gigit nih kau. Emang gue tulang lagi digigit. Udah, nanya apa lu, Ing? Kita kan udah berteman lama, Wer. Lalu? Dari kecil kita berteman. Susah senang, pahit, suka duka, semua udah kita lewatin. Jadi sedih gua. Terus ngapain? Masa kopi kagak, rokok kagak, biar punya pikiran lah, Wer. Jadi temen. Percuma lu temenan sama gua dari masih kecil. Kalau kopi sama rokok kagak ada, kurang peka banget lu, Wer, jadi temen. Buset, kata gua apaan kali? Sampai sedih-sedih gua. Bilang aja minta beliin kopi sama rokok. Pakai segala ngalor ngidul ngomongnya. Nih, Uk, beli. Siap, bosku. Ini baru doer tekewer-kewer. Uk, biasa gua nitip kopi kapal perang kalian. Oke, siap. Kalau bos doer nitip apaan? Gua ciki coba aja, Uk. Oke, siap, laksanakan. Kalau begitu kan pikiran gua tenang. Lu tenang, gua gentayangan. Tolok keluar duit mulu. Ah, Awer, ntar kalau gua udah kaya gua janjanin lu. Kambing mau kemana tuh? Gua cimeng. Buset, cimeng bawa kambing kali. Habisnya gedean kambing sama dia. Ya juga ya. Kekekekek. Gua mencium bau-bau duit haram ini. Ya elah, ada Mang Toing lagi. Cimeng, kambing siapa itu lu bawa? Kambing saya lah, Mang. Kagak percaya gua. Duit dari mana lu beli kambing? Pasti boleh nyolong lu ya. Enak aja lu, Mang. Ingat, Mang, fitnah lebih kejam daripada kakek Zeus. Walaupun saya pemain judi, tapi saya bukan maling, Mang. Camkan itu, Mang. Terus duit dari mana lu beli kambing? Duit boleh Maxwin, Mang. Terus saya beliin kambing. Buset dah, Cimeng. Duit Maxwin dibeliin kambing. Kagak berkah, Meng. Abisnya daripada saya beliin baya, ntar saya yang dimakan baya, Mang. Iya juga ya. Kak. Yaudah ya, Mang, saya mau ngangon kambing dulu. Kasihan dia belum kena rumput, Mang. Yaudah Meng. Bukan main deh Cimeng. Niatnya sih bener, otaknya yang salah. Heran gua sama Cimeng, badannya kecil tapi hokinya gede banget tuh bocah. Vaksin mulu. Makanya Ing, berguru sama Cimeng. Kakak. Gengsi dong gua. Masa senior berguru sama junior? Tapi gua masih ragu sama Cimeng. Ilok apa? Abis maksun dikasih maksun lagi. Biasanya kalau abis maksun dihabisin harta benda kita, Wer. Kan hari keberuntungan kagak ada di kalender, Ing. Ing, kopi kapal perang kagak ada. Adanya kopi hitam kupu-kupu. Yaudah, apa juga doyan gua. Asal jangan doyan duit rakyat aja. Kak. Bisa aja lu gigi curut. Kalau begini kan pikiran terang, penglihatan juga amat sangat jelas. Iya nggak, Uk? Betul itu, Ing. Besok gantian ya, lu yang jajanin, Ing. Ya lah, Wer, perhitungan amat lu. Amat aja kagak perhitungan. Apa hubungannya sama amat? Iya, tadi gua ketemu Mang Liman. Katanya kambingnya ada yang malingin semalam. Lah, yang bener, Uk. Yang hilang berapa kambingnya? 2, Ing, yang hilang. Warna hitam sama warna coklat. Apa gue bilang, Wer? Kagak salah lagi udah. Bener juga sih. Terus gimana, Ing? Kudu kita kasih pelajaran, Wer. Takutnya jadi kebiasaan dia. Apa aja dimalingin. Emang siapa malingnya, Ing? Udah ya kita samperin. Ntar juga lu tahu, Uk. Ayo deh cepetan sebelum terlambat. Cimeng, ngaku lu. Lu kan yang ngambil kambing Mang Liman. Kagak, Mang. Bukan saya. Ngaku aja, Meng. Kalau kagak ngaku, gua jadiin umpan buaya lu. Kagak, Mang. Beneran dah. Sumpah dah, biar saya kawin lagi. Ngaku aja, Meng. Kalau kagak ngaku, gua bilangin bini lu nih, biar dicerain lu. Jangan, Mang. Ya deh, saya ngaku. Tapi saya nggak ngambil kambingnya Mang Liman, Mang. Kambingnya aja yang mau ngikutin saya. Jadi saya jual aja udah kambingnya. Cimeng, dengerin ya. Lu kan udah berkeluarga, ngapain lu nyari duit haram? Kasihan keluarga lu, Meng. Kan masih banyak duit yang halal, Meng. Abisnya, Mang, nyari kerjaan sekarang kan susah banget, Mang. Ijazah saya kan cuma SMP doang, Mang. Udah gitu saya dari keluarga miskin lagi, yang nggak punya apa-apa. Sedih deh kalau diterusin, Mang. Ya rezeki kan udah diatur, Meng. Jadi jangan takut kelaparan lo, selagi masih di jalan yang lurus. Tetap aja kalau saya lapar, tetangga nggak ada yang peduli, Mang. Kan masih banyak kerjaan, Meng, di luar sono yang terima ijazah SMP. Kerjaan apaan, Mang? Kerja mandiin singa, kerja nyebokin biaya, kerja nimbain laut, masih banyak lagi, Meng. Buset, kagak sekalian, Mang, kerja ngelonin ular kobra. Udah sini, Meng, duitnya kita bagi 2. Bagi 3 lah. Buset, kagak. Balikin aja duitnya. Kasihan Mang Liman. Tega emang lu menari-nari di atas penderitaan Mang Liman. Ntar kualat lu sama orang tua. Mau lu dikutuk jadi gerobak bakso. Kagak. Udah sini, Meng, duitnya. Nih, Mang. Balikinnya bagaimana, Wer? Ntar kita yang disangka ngambil lagi sama Mang Liman. Udah tenang, gue punya otak. Ya Allah, malan beras kagak, kambing pakai hilang lagi. Kagak makan dah gue seminggu. Mudah-mudahan aja tuh balik kambing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kagak noin banget dah tamu. Emang orang lagi berduka pakai namu segala. Buset dah, mana orangnya ini? Suara doang. Lah, ada duit ini. Duit siapa ya? Duit kambing. Alhamdulillah, rezeki emang kagak tersesat ya. Akhirnya balik juga nih kambing, walaupun udah berubah jadi duit. Pasti bini gue seneng ini. Tapi siapa yang jual ya kambing gue? Ah, kagak penting udah. Yang penting duit gue udah kembali dengan selamat. Roh, ura. Ya, tadi ambil dikit, Wer, buat upah kita beli rokok. Yailah, kalau menolong mah jangan ngarepin imbalan, Ing. Terus ngarepin apaan, Wer? Kalau bukan imbalan, ngarepin maksuin. Kalau kita ikhlas menolong, pala kita gede, Ing. Pantesan pala gue berasa gedean dikit. Buset dah, bukan pala, Uk, tapi pahala. Kata gue pala kali. Wah, kakak. Emang beli rokok bisa pakai pahala, Wer? Bisa, Ing. Belinya di warung Po Marni, kakak. Pokoknya besok rokok sama kopi lu yang nanggung, Wer. Lah, apa jadi gue yang nanggung? Ya kan ini rencana lu, jadi lu yang bertanggung dan menjawab lah. Yaudah ya. Nah, kalau begitu kan gue jadi ikhlas menolong. Ayo udah balik, udah sore. Come on, brother. Untung aja sisa duit jual kambing saya umpetin di sempak saya 500.000. Kalau kagak saya umpetin bisa diambil semua sama Mang Doer. Lumayan buat bertahan hidup seminggu. Cimeng dilawan, senggol dong.